بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана Ӏумдатул Ахькам чуьра хьадис хьаоьцур ду вай, Китабул Джихад чуьра. Китабул Джихад чуьра вай тахана 411 хьадис хьаоьцур ду вай. Ӏумар ибн ал-Хаттабигара деана хьадис ду хӀара, радияллаху Ӏанху, цо элира аьлла: «كانت أموال بني النضير مما أفاء الله على رسوله», боху цо. Бану Надир бохуш цхьа тайпа хилла-кх, жуьгтийн тайпа хилла-кх иза, Мединатин гондахь Ӏаш, Мединатин гена боцуш Ӏаш хилла уьш, Бану Надир бохуш, шайн жуьгтех цхьа жуьгти хилла уьш. ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀижрат дина, Медине хьавеанчул тӀаьхьа цаьрца цхьаьна Ӏахд язйина хилла боху. Ӏахд язйина хилла боху, цаьрца цхьаьна тӀом бийр бац, вовшах мостагӀалла лелор дац аьлла. Уьш шайн дин тӀехь мукъара а бина, Ӏадбитина уьш Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и Бану Надир Делан Элчанна гена боцуш Ӏаш бара боху. И Бану Надир, масалана, и Бану Надира цаьрца цхьаьна барт бина цхьа жуьгти хилла, и тӀаккха царна юкъера Делан Элчан накъосташах Ӏамр ибн Умайл ад-Дамри бохуш цхьа Делан Элчан накъост хилла, цо царна юкъера Бани Ӏамир бохуш тайпанах ши саг вийна хилла. Ши саг вийна хилла оцу Бану Надир юкъера. ТӀаккха иза, цунна уьш милаш бу хууш ца хилла, я царна юкъера буй хууш ца хилла, и тӀаккха ца ховша, то есть вийна цо и ши саг, цул тӀаьхьа гучудаьлла и ши оцу Бану Надир юкъера хилар. ТӀаккха вайна юкъахь ма хаара, барт бара, тӀом бийр бацара аьлла. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀелаьцна-кх и бехк. ТӀелаьцна, царах дият дӀалур ю аьлла. Царах штраф дӀалур ю аьлла, оцу шина сагах йогӀуш йолу штраф дӀалур ю аьлла Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цига дӀавахана, Бану Надир дӀавахана. ДӀаваханчул тӀаьхьа и ахча дӀадала, и ахча дӀадала оцу шина сагах, ахча дӀадала, выкуп дӀаяла дӀавахана иза. ТӀаккха иза базар юкъахь волуша, базар юкъахь волуша, Делан Элчанна хаам беана, ша вийна кечам беш бу аьлла. Делан Элчанна покушение кечам бу аьлла, дӀогий цхьа зуда хилла-кх, зуда хиллехь, саг хиллехь, цу коьрта цхьа хӀума туху гӀерташ, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалам, пена тӀе хьалтӀе а ваьлла. ТӀаккха Делан Элчанна Жабраил тӀе а деана хаам бина, хьуна тешнабехк бу беш, хьо ара а валий, дӀагӀо кхузара аьлла. ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта уьш бехаш болуш, гулбелла бехаш болуша, и шен хьаштана воьдуш санна, араваьлла-кх, и шен хьашт кхочушдан араволуш санна, юьстах ваьлла, дӀа араваьлла-кх, оцу юьртара араваьлла, дӀавахана иза. Цул тӀаьхьа Делан Элчан накъостий, Делан Элчано шен накъосташка дӀа хаам бина, шена тешнабехк бара шуна кечбеш, вай царна тӀелата безаш бу шуна аьлла. Вайца юкъе болу барт дӀабаьлла шуна, вай мостагӀалла дӀадоладелла шуна аьлла, Делан Элчано окружить бина уьш, окружить бина ялх дийнахь, оцепление латтабина и Бану Надир. Цул тӀаьхьа цара барт а бина, шаьш дӀагӀур бара, шаьш дийна Ӏадбитича, шаьш махках бевр бара, Шаме дӀагӀур бара шаьш, Хьире дӀагӀур бара шаьш, шаьш Ӏадбитича аьлла, тӀаккха Делан Элчано царна шайн эмкалш тӀе тарлуш йолу хӀума хьаэций дӀагӀо аьлла, пурба делла-кх царна. Цара шайн оцу эмкалш тӀе тарлуш йолу хӀума юй, иза хьаэций дӀагӀо аьлла, пурба а делла, тӀаккха и шайн мел долу даьхни, шайн мел долу богатство, шайн мел йолу хӀума Ӏадайтина дӀабахана-кх уьш, шайн керахь хьаэцаршка хьаэцна, махках баьхна-кх уьш Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и церан даьхни, церан юрт а, церан латтана ша мел дерг а бусалбачу нахана сехьадаьлла. И тӀаккха Ӏумар ибн Хаттабас хӀун боху, церан оцу Бану Надири даьхни, и Бану Надири даьхни, Дала, сийлахь волчу хилла волу Дала, Делан Элчанна делла долу совгӀатах совгӀат дара боху цо. То есть фай яра боху цо иза. И Дала Делан Элчанна елла хилла йолу фай яра иза, бусалбачу наха къа а ца хьоьгуш, Дала елла хилла йолу. Я говранца а, я эмкалца а бусалбачу наха къахьегна яцара и боху. И хьайоккхуш. ХӀун боху цо? «مما لم يوجف المسلمون عليه بخيل ولا ركاب», боху. Бусалбачу наха я говранца а, я эмкалца а къахьоьгуш, царна тӀе а летта хьаеккхина яцара иза боху. «وكانت لرسول الله صلى الله عليه وسلم خالصة», боху. И вай хӀун элира? ЖихӀадехь хьадаьккхина долу рицкъ диъ тайпана хуьлу элирий вай? Цхьаъ гӀанимат хуьлу, иза муджахӀидчунний, Делан Элчанний юкъахь йоькъуш ю, цул тӀаьхьа фай ю элира вай. ТӀом ца беш хьаеккхинарг. Цхьа а тӀом боцуш, кхуьссина патарм боцуш, я уьш, масала, вай юьртана тӀелеттачу хенахь, уьш юьртара арабаьлла дӀабахана, арабевлла дӀабахана и нах, я цара вай царна акт а язйина, окхузахь санна арабевлла, выселиться дина цара. Иштта меттехьа вайна, вай хьадоккхуш долу рицкъ дуй, иза ша мел дерг а Делан Элчанна дӀадоьду. Делан Элчанна дӀадоьду, казна чу дӀадоьду. Правительствон казна чу дӀадоьду. ТӀаккха и цо Ӏумар ибн Хаттабас боху, и цигахь хьа мел даьккхина долу ахча Делан Элчанна шен дара боху цо. Делан Элчанна шен дара, цунна кхаьчнера, мел ю Бани Надир юьрт цунна кхаьчнера боху. ТӀаккха فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано хӀун дира боху тӀаккха? Иза шена рицкъ тӀедеача Делан Элчано хӀун дора? Шен доьзална Цхьана шаран ахча дӀадуьллур бах цо. Цхьана шаран доьзалан ахча, يعزل نفقة أهله سنة бах цо. Шен доьзалан цхьана шаран ахча дӀадуьллур цо бах. Или ялта дӀадуьллуш хилла цо. Ялта или ахча нафакъа ду-кх цига хьахийна. ثم يجعل ما بقي في الكراع والسلاح عدة في سبيل الله عز وجل бах цо. И цул тӀаьхьа тӀаьхьа дисина долу ахча цо говранаш тӀе, ахчана тӀе хоьцур бах. Шена ша хьадаьккхина хилла долу ахча дуй. Иза говранашний, ахчаний, вай Делан некъа тӀехь деш долу герзаний, говранашний тӀе хоьцур цо бах. Я говранаш оьцуш, эмкалш оьцуш, герз оьцуш, дӀахьажадора цо бах ахча, шен доьзална ахча охьа а дуьллий цхьана шаран. ТӀаккха а, яра Бухари, Муслимца деана долу хьадис ду, и вай хьаха ма-дарра, и Бану Надира, иза жуьгтийн юрт хилла, Делан Элчано тӀом боцуш хьаеккхина юрт а ю иза, уьш и жуьгтий переехать дина цара, цхьаберш Шаме дӀабахна, цхьаберш Хайбаре дехьабевлла, цигахь жуьгтий хилла Ӏаш. Иштта, тӀаккха цигахь кхузо хьадисо хӀун гойту вайна? И Бану Надир, Бану Надиргара хьадаьккхина долу ахча, цхьамма бусалбачу наха къа а ца хьоьгуш хьадаьккхина долу ахча ду, и ахча Делан некъа тӀехь Дала Къуръан чохь ма-аллара, иза Суратул Тавба чохь хьахдина, иза АллахӀан ду аьлла. ТӀом боцуш хьадаьккхина долу ахча дарий, иза файъ олу цунах, Ӏарбу маттахь. Файъ АллахӀан ю, Делан Элчан ю иза. Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа паччахьан ю иза. Амиран ю иза, амира, цо иза казна чу дӀайохуьйту, и казна чу бусалбачу наха маслахьатан использовать йо цо иза. Миччахь оьшучигахь шен положениега хьаьжжина, герз эца эшахь герз оьцу цо, мискачу нахана дала дезахь мискачу нахана ло цо иза, шен на усмотрение цо дӀасадоькъу иза. Цул тӀаьхьа кхузгахь далил ду хьуна бах, и файъ юй, файъ тӀом боцуш хьадаьккхина хилла долу даьхни имаманна, цуьнан доьзална дӀадахийта йиш хилар. Имаманна а, цуьнан доьзална а дӀадахийта йиш хилар. ХӀунда аьлча имам болх беш вац, оцу тӀем тӀехь массо а хенахь Ӏаш ву, и тӀамца занятый а ву, тӀаккха и шена кӀелахь кӀентий а болуша, иза и тӀом дӀахьош бу, цундела цуьнан рицкъ деза цунна. Рицкъ деза цунна, доьзал кхаба а беза, тӀаккха цундела иза цунна гӀо деш Дала хӀоттийна хьукам ду иза бах цо имаман. Цул тӀаьхьа кхузахь далил ду хьуна бах, и Делан Элчано ма-хьаждарий, бусалбачу нахана пайда болчу и ахча дӀахьаждан дезар. И файъ, тӀом боцуш хьадаьккхина хилла долу даьхни, иза Делан некъа тӀехь бусалбачу нахана пайда болчу агӀор дӀахьаждан дезара, цу тӀехь далил ду хьуна бах, иза важный долчуьнга хьажа а хьош, шена оьшуш-оьшучуьнга хьажа а хьош, дӀахьажадо цо и ахча. И цул тӀаьхьа диълагӀа далил ду хьуна иза бах бахьанаш леладар. Бахьанаш леладар далил ду хьуна Делан Элчан санна, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀан тӀе таваккул долуш, АллахӀан тӀе болх буьллуш схьа а вац, и тем не менее цо хӀун деш хилла, цхьана шаран даьхни дӀадуьллуш хилла цо шен доьзална. Иза Делан Элчангара деана ду, кхуза чохь Бухари, Муслим хьадис ду, ма-хаъара. ТӀаккха и бахьанаш леладара, и таваккул дац бохург дац шуна бах цо. Бахьанаш леладан деза, Делан Элчано лелош дерг, и уггар дикох бахьанаш хилла Делан Элчано, Делан некъа тӀехь ша гӀазотехь доккхуш долу даьхни хилла шен доьзална дӀахьажош дерг. Цундела вайна юха а тӀаккха цигахь билгало ю, уггар цӀена хилла долу дуьнен тӀехь хир долуш долу ризкъ, иза Делан некъа тӀехь гӀазотехь даьккхина хилла долу ризкъ ду, иза керста нахагара хьадоккхуш ду вайна ма-хаъара. Иза Делан Элча, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен уггар тӀаьхьара хилла волу, шен уггар сийлахь хилла волу Элчанна дина долу ризкъ ду. Иза Делан Элча кхин цхьаннахь болх беш ца хиллий вайна хууш ду, шен Элча дуьрсинчул тӀаьхьа цо цхьаннахь болх а ца бина, я цхьа бизнес ца хилла цунна, я цхьа даьхни ца хилла цунна хьийзош, Делан Элча мел дерг Ӏа а кхуьссина, АллахӀана тӀевирзина, АллахӀана шен болх дӀа а белла, и тӀаккха оцу тӀам тӀехь доккхуш долу ризкъ доцург кхин цуьнан ризкъ а ца хилла. والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين.